Go na mo. Sige na, go. Ito na, nabisa kay duha mo. Duha mo, ay kanina lang isa para i-send mo lang sa inyo. O, dili, exercise mo duha sa tubang. First, o kana, exercise. 1, 2, okay. Get ready. Get set, go. Sige na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Next, katulong boxing. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Katulong inana. 1. Step side. Oh, yan. Pikas. Oh, yan. Go. Oh. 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 Then, ano, walking na, walking. Turn. Lakaw na mo. Kana, sa una. Ayong pasubra. Yawa yun tayo eh. Go, go, go! Go, go, go! Oh. Round 1. Ika-round 2 na po. Round 2. Ito na pong ana, oh. Paana. Dire. Para at least naman may iba. Dito na naman, harap. Pabalik, oh, ana. And then backward. Oh, ana. Go. Dire, ana mong doon. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Another. Unsa pa nga exercise. Oh. Oh, anak. Pwede na. Kuyawan exercise. Mag-form tag isa ka exercise. Ako sang memorize yun. Oh, sige. Memorize yun sa ako. Ikan mo to sa PT pero para to sa diabetes. O, gusto ninyo magsayaw? Kuyawa, oy. Oh. Gwapo kayo. Sige, squat. Nada yung squat, tama. Nana dito, nakita na ko. Squat. 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Walk. Kuan na po, walk. Tama na to. Na-over.